Memperingati Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam atau kelahiran Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pada 12 Rabiul Awal menjadi tradisi bagi sebagian umat Islam di Banjarmasin dengan melaksanakan Baayun Maulid. Kegiatan keagamaan yang sudah menjadi tradisi tahunan ini yaitu dengan maayun anak mulai berumur 0 hingga 5 tahun, bahkan nang sudah lanjut usia. Memperingati Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam atau kelahiran Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pada 12 Rabiul Awal menjadi tradisi bagi sebagian umat Islam di Banjarmasin dengan melaksanakan Baayun Maulid. Kegiatan keagamaan yang sudah menjadi tradisi tahunan ini yaitu dengan maayun anak mulai berumur 0 hingga 5 tahun, bahkan yang sudah lanjut usia. Normayati, salah seorang warga Kuin nang berumur 88 tahun, wayah takuni Prima TV di sela Baayun Maulid di Masjid Sultan Suriansa, Jalan Kuin Pangeran, Banjarmasin Utara, baisukan Selasa 20 November 2018 mengaku merasa bersyukur karena sudah tiga kali bisa ikut merayakan Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di masjid bersejarah ini. Normayati berharap di tahun mendatang bisa ikut kembali merayakan Baayun Maulid karena bisa saling bersilaturahmi bersama warga lainnya. Perasaannya kayak apa nih? Kada mungkin lagi di sini. Seneng lah nih. Senang. Berapa umur nih? 88. Nih, ini kayak apa nih? Umpat ini saban tahun nggak sudah nih? Ini saban tahun. Umpat pian lah. Tapi aku kada umpat saban tahun. Oh, jarang lah nih lah. Ya kan, halat-halat. Inggih. Orang mana pian nih? Orang sini juga. Daerah mana nih? Daerah Kuin. Kuin. Sementara itu, Anida mengaku sengaja membawa anaknya nang berusia 11 hari ikut Baayun Maulid nang merupakan kedua kalinya. Anida pun merasa bersyukur bisa merayakan Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sekaligus untuk mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena bisa melahirkan anak keduanya dengan selamat. Kenapa nih bawa anaknya, terus apa nih tujuannya nih? Melestarikan. Melestarikan budaya Banjar. Kalian mau ikut menyelenggarakan acara Baayun Maulid. Iya. Anaknya usia berapa, Bu? 11 hari. Anida pun berharap lantunan selawat Maulid Nabi bisa menjadikan anaknya sebagai pribadi nang baik wayah tumbuh dewasa nanti.